Huner meselê muxederat û ticareta muxederata Barzan Qesab û Hêrişereş destê wan gel te hebû li Hevlêrê. Wallahi min ne şirîkê wan im. Yani destê wan destê wan min ez zanim ne nabêjim te yani melumatê te ser vî tiştê hene ku destê wan tê de hebît. Destê dest destê de hebît. De ticaretî muxederat Barzan Qesab û Hêrişereş. Bi Qur'an ewî lew sinûrê bê hemû tiştî lê wişêto. Ewî mesûl bî lew sinûrê hemû tiştî lê wişêto. Bes ba biçin Zakirozî bikirin kurê Fazil Mîranî beten muxederatê dîn tine Hewlêrê firoşê. Kurê Fazilî? A kurê Fazilî Zakirozî. Zagros. A rojek Range Roverekim lê kirî zor li bi para min gotim kak Zakros. Ew reqemê li ser ew seyarê hegre balê xwe bifroşim em kabrayekî kasib bûm. Gotî Xwedê ez li ser nagirim. Gotim wellahî pê te re girim. Ez tu yê de xaniyê Seîd Axê mamê min dayê tu baş baş dizanî ew xaniya mamê min firoştibû serokî koskird û mamî gewre. Gotî ala kulîn min benaw nakim. Gotim benaw nakey gotî a. Gotim eger piyaw bûm be pêt benaw bikim. Bes tu piyaw bi li Hewlêrê be min hatim. Li Spîlçî hatime xwarê pêxom îsta pê de telefonek ketebe pê min telefon. Telefon Galaxy ketebe pê min ho. Telefon yekem û çend meşakilê ew Hewlêrê, çend mewad firoş, çend mixeder firoş. Hem rismê hema te nav da. Telefonum lo kir gotim Zakros. Gotim firan tiştet ew haye, ew haye, ew haye. Seyarem pê binaw kir 12 defterî şîdan. لە ترسە ئەشکرا نەکەی ئەو ئەو شتە. هەتا بەس تەلەفۆنەکەم وێ داوە. باش کاک هونەر.